liko kwekenderia asogima bwa ensi ito ya Kenya kurengana numuri kibegasidina natebete buna ni gebetiriti na goikabanyara bakoyakana elinde banyara bakogenda gutumika egetange egekeigi agache twa sense ito ya Kenya. Olingano muri kwega seti ni gali getebuna value ya egetange external gejiri gwibo eroni inigere ya 597 billion igobona sense ito ya Kenya project ina bayirete chibes nyinge yange project ya rengi yiri oliri nene asebono mo Kenya go chikubetiri guna goika ebanko erusigu edinde nyarage kwira ni chibes chiatumegete ase semeye ya egetange gobona kurata go soma mangana ayo manyanga kigetange ero Kenya bwatero ni nyinge oja seseme go sense ya China na bogwe somera sebechi ya gatano na gatano nomo sikasedi ya standard. Karato guska mutu se peji ya kane ni peji ya gatano no magana bo marai winso litwaranga nigo abeire bweka igoroga alia aga anyandiko bakako ongori wa gose kako ba isolated bono muri kiniga gotebanga korwa okugwa kwaye amono mukonyo ye William Ruto murai wense nigagendrete gusiria abasani baye baime politically abo barorekanire goswa ase omokonyo ye William Ruto asensemo ya Mount Kenya abwase omurai wense Uhuru Kenyatta abwate abantu bakumusira bange bono nigo yarorekanire nga abange babo anene mono abajumbe nigo banyariko bakunganya kurwase kiama kyayo murai wense Uhuru Kenyatta ekiama gya Jubilee na goswa ase kiama kyaye kiama kyaye William Ruto kya UDA oyo bwangu iga kunganya kurwase okumusira murai wense Uhuru Kenyatta no mo speaker osomonogari we assembly omonogari we bunge nene Justin Muturi oyo nyariko bagako bo musani oye asegeka kimya kemeronge 3 kulende bono unganyire na gucha kumusira omokonyi wo murai wense Dr. William Ruto molikinaga ndrete gotebanga omokonyi wo murai wense muske William Ruto onyadre koba kagutarira orogongoro Mount Kenya ase chintunde chinyinge asegeka kimyaka kianda bono kobwa chingaki omorai wense Uhuru Kenyatta anyariko bakagutarira chinse michu omomoli kinata batanga toratiga Raila Odinga kando kulende chintunde omokonyi bumurai wense William Ruto atariro orogongoro Mount Kenya niko chiri chintunde chinyinge asegeka kimyaka kianda iyo yayireire bono abantu abange kumwigena na gosoa ase kiama kya UDA amo nasobo mabwaye wa Kenya kwanza asomo bwikano omorokolikiwe gazeti ya The Daily Nation na aruete chinsemo chiri chigendrete komusira William Ruto abwasatebire ase Mount Kenya East Counties chia Embu Tharaka-Nithi na Meru nigatebire abarai ya 25 bali elected babireboka na ubale asensemo yomurai wense umuske Uhuru Kenyatta iwete abarai bande 23 nigo bakumusira omokonyi bumurai wense William Ruto asensemo ya Meru umugavano Meru Kiraitu Murungi amono mubunge Oigembe North Maoka Maore abona ubale ase okoboko gusebale asensemo yomurai wense umuske Uhuru Kenyatta boigo bali bakumusira omurai wekiama kya UDA William Ruto ababunge kurwa chinsemo chia ababunge na abange bakumusira buno liokoro kwa John Mushiri oyoro mubungo Manyata Eric Mashangi oromo bongo Runyenjes Geoffrey Kigangi Mbere South na ababunge abange bono mulikiniga gotebanga ange ababunge gusaba ebali bakumusira William Ruto 50 nomo 60 korwase ababunge bale ange 90 nigo bagendrete kumusira William Ruto noro chingo bosani bwaye William Ruto no murai wense muske Uhuru Kenyatta nigo bagendrete gutrimboka abwatse bono muliki gazeti yagoteba ababwatani abange n'abajumba abange baesokire kurwa sensemo ya Mount Kenya na guche kumusira William Ruto na mangara sigazeti ya kane ne gazeti ya page ya kane ne page ya gatano igoronga na kyo murai wense Uhuru Kenyatta agendete gutigara bweka no mukonyo yakagendete konyora ababwatani abange abo bakumusira enyorere gazeti yao egere bwesomero mugano ywa soboime ase page ya kane ne page ya gatano
Kato kase peji ya kianda niko bono mugano rio karonso bunata agote abunata kerko mokonyi bu morai bwense oso mokonyi uraira karo gochikorigie kerugo ke burai bwense sentunde yendeiga niko bono raira niko bono karonso atebire buna naira abo boso kusana gostego chikomeki sababu ende yonsi raira nyare ka gontiga isiko korengana niko twabere to kore mirimo nere kuru mwaka bujirubere na 13 mwaka bujirubere na 15 na ibira sobo choli bwa korekanda sensi to ya Kenya igo bono raira tabwati any option ustabwati sababu ende yonsi ala nyare ka gontiga isiko igo bono mugano inora sega sedi ya testandard no sega sedi ya testandard bechi ya kianda asebono karonzo nababwatani baye bateruna nero isaine kobo mokonyi uraira asobo chori botore bosigo niga ya kwaneta ya litkuri goro ekero achiete goika ase kanisa niga ya kwaneta ya aburit kurigoro ekera achiete goika ase kanisa ya Liberty Christian Center asense Maria Nairobi South P ekero abwate kara achiete na barai banda nene bali barase kema kya gwaipa kunyurubna abwanguiga murai bwense uru Kenyatta amono murai be kema kyudie murai morodinga mbanyara bago chora erombe yaba bwatani ibobo mugasimio na umoja anene bali bagochikurigereria na ki running mate gosomo konyi bu murai bwense aho chikochorwa koru ase chipati emerongebere na isano nomo chirijira sobo bwasimio ra umoja kulende bali bako mwoko boko murai be kema kya gwaipa karonso msioka nigo basingirine bagoteabuna karonzo nero isaine koba omokonyi oraira ase entunde yende yagatata karawo chikora karonzo asemeretibuna aise kwegwe ticket ina bagochikobwa sobo chori obo omwako yoiga boiga asikasite ya kianda Kututikata sensemo ya siasa muri kwaseti na rigete buna na kibono ekiama kia democratic party Kenya de kerobereti ojikomo akaisiko mokomono garibwe bunge Justin Muturi kuru koba epati ko sikoba murai bwe kiama ekikorengana na korengana na babwatani be kiama ekini babate abuna kero yonda sweta somo bwa Kenya kwanza kero Muturi sweta somo bwa Kenya kwanza konyora mbara ikera gosembara beka agreement gosokubwatana gosengo swaba alenga somo bwa Kenya kwanza igoteka soma umugano yunga kikiombe cyose cyame cyugia DB kiroberete go chukumwaka isiko monogori bwe bunge Justin Muturi kurwa se cyame cyo nabukonyora se bechi ya kianda wega se bechi ya kianda nikobono okwe munga nikogendete kwene kiwase cyama keri kya UDA anekrobo chorio bokebwe cyame kibwa kore kantas chinsemo ekarorekana buna manyantenge gosama nyango abanyango ngombare banyarite bago tigusko sobo chorio bubwa kore kanide asense yaito ya Kenya bono rusa siabusa abanyara bakugwa ningo bono bamochiri abateniri bekiame kya UDA asabano babodibuna obachori obakebanyara bokwirorerwa asichinsemo chiri cyatorete obotutukanu osita korekana asenjera yobwenamo no bwasyu kumu emegane yuna bokonyora sebeji ya kianda kasedi ne ya testandard Kurendo yomita samangana yukulikia running mate ase omo private kema kia UDA William Ruto amona Raila Odinga na mangana genderete kore talibirira kegima asengincho kero murai ora sobo mo obo nigo agenderete kumirira matekero kerikyo running mate kolenda matuko amayegaiga nkarora omo governor bwe county ya Machakos Alfred Mutua nere na mbirite kero kia mate kolenda akamubulia Kalonzo Musyoka anyara koba omororo na koba motoereru asengincheganga ya bogo chamo na sobo mo bwazimio la umoja no kumosira na kugania Raila Odinga anyara koba gakubwa ekirugo kyuburai bwense igamangana yo running mate oroche kera obomombo bwa tumurubirio ngana kibago chekonyora running mate chiabo asengenjukira bono iga ntumanyetenga bari likely koba bakonyi either baruto ose ba Odinga ntumenyete marieta aria arasoka sokire guikoyo mo bachikobe running mate bono igo ekirenga kyugo chamo asobwa mo Kenya kwanza usino bwa mo wazimio lo moja noko beko mukia na gusira uri gitikero kyo president achikobwa igekero abaraibandi bawo chakoru chi demand se instructions ngani njendageteke onyore tali barabuka bachiri na go form obo mu bwazimio lo moja gosobo mu bwa Kenya kwanza ni forces ya nechinguru cyo gochamo na kwenekianga oyomo obuire kero kyo president ebe William Ruto gosebe Raila Odinga igo mangana yo gochoro burani mitika batigera abanyene na kere kia magosekera obomo bwabekire mirobiryo ngana ki bakwenekia mbaba bias babekire chiti
team bono bune kiama kia ODM ose kiama ose ensemo ya Kenya kwanza babikire mu rubulingana kibago kigochora running mate wetrase team ose kiombe ikigia choridwe amangana mako nakia ko gerana lero ntubate political analyst as studio kero chikora sense ya monenusu achiko tuchikuburania mangana ya mangi kona barato manyikera na manyite turenda sense meri studio ndeto kwerna toenda sense ya kabiri ya magaseti ndeto ekara tuchiko ya korera igo toska kiagara no tolime ya Ndizi TV ni rwansu bomuksi Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate ci computer cikoburukanye kirange nigwikira kiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares icyo kire kibakuri cyo sink n'ibindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing guse kubeka imifreji y'amaje buna ci pipe na boygo ni tap mbabwate keyboard buna kiriya cha chipsam na boygo MDF boygo mbabwate tiles kiriya chikwarwanse ase nyumba na kiriya cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubli ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi a company ya Davis and Shutleaf nigo ya korentire chimashini ao shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korri bwabo nigo bakonia chipamp chiriya cyo gutumike engine na boygo ichigutumike stima nkoni yabali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimeliya mache mugondo cha sprinkler na boygo drip irrigation boygo mbubwate chipamp chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chigenerator chibirengo ao chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boygo chiriya choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso n'ibintu bindi binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icho chigutumika stima gose solar kuruwasi chibohol gose bisima kuikase tanki yao boygo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubuguria umusigo gwikasenka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakirisimi ase namba enoti sano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose enoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere ibere gose enoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye Davis and Shutleaf ango yobo kori imirimo bwao asogutumika chimashini chekerero omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo kira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chia bisi chito echo kira
nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusoko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusoburwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwiri yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Kimashini cheito gochiko kurigere cyoka nduto koereza bunorwarite watatebina yigabu naboti nikorara gabu ngoigunda bobe igabu gentu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorre twakurire tokonyora umubiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage. Naboko mwakiresimi omudirector w'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enotisano ibere isano nemo kianda ibere inya gosumurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboko batalira ase nsemo ya kisi jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ubugweni uregene. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Murigereria nigogenderete kurigereria yarasa magazeti ya senchera yobwenge aitogenderete gokumanyia kurugiga ase studio morobelio Ensakia na tuliga kurugiga ase studio tulibabere kulende John Kebatini producer yo morobelio yoiga na role maiga yechi kamera kwaneke buna mariogi amo ne chibicha orochega bonko gocherekira senchera yobororo ine ntwakubulite nganga yogendete ko ligererio morobelio korwa kayogendete konyora yaiga korwa na bogutume ujumbe ya wetrase namba SMS eyo era se TV ya igorogabo na boigo wetrase senchera ya WhatsApp ko gutumeka nambe yo ere ase TV ya boiga se mitandao na bogutobwati abuna botambe Ndizi TV News ase chinsemo chetu cha Facebook na boigo YouTube na nderendo mwanchu muligereria na yatwakuganire happy Easter atuiba kuganire mwanchu muligereria karotwa chaka epasake ngiyo mwanchu muligereria ndonsia soberete kurugaiga timu Ensakia twakuganire maya karoto gukwirania eyamase yamo asa magazeti elitkolya rero nende ni gombate gazeti ya The Daily Nation nanje ni gombate gazeti ya The Standard le karoto gusuka bosio karongo ko charari go ikase beje meronkebere nebere ni gobone morekerete igoro yo mubasiri boborendi boime Dr. Fred Matiang'i asoboriki bwe gazeti yo amorekerete na ki Matiang'i anyalde kako kagosoa ensema ke gosikuta bwati siasa ya gusi korengana no muri gazeti ni ga morekerete buna ya kagire buna Dr. Fred Matiang'i nero ko iralibaga ya nyagosira Simeon ya chayo yo kabero mugwasiri se county ya goso kabero mugwasiri asenka kemo boigo nemurigina marigerete buna Matiang'i na akagire buna nero gochikoba ekingibini ya orgongora usina korokya abagusinga ibago chucha sensemeri ya siasa kurende ni ga kirire ko karokuriria abagwasiri barobizi mbaendete gwaka siasa na gwakera ikoko anene kroba gwakera muraiwe kia magyudi murera murodinga ikoko yoko murayo gatana sense ito ya Kenya kurende nigo bono Matiang'i kaninde gokira na kurarwa ka sense media siasa na sorgongo rwagusi kurende muri gazeti na muri gede ne karo Matiang'i arenga se function gose asomo yego yo mo bwekanisa ase county ya Kisii asomo tinyo edite Matiang'i nyateka kuteba osega kuboria abana siasa gutagendera siasa yo gwatana na abakenya bono igumurikina amurekerete gutagosoma nga Matiang'i nyateka gukira sensemeri ya siasa na bokonyora umugano ya CPG merongebere nebere gasetine ya The Standard igona bogwesomera ororenga Matiang'i ataraswana na siasa ya gusimono karo ikagire buna na bargo jakurwo mwerekeo ngaito gosoka ngayeba gusi batakire kosoa ase amo elia kerto kana sabochore wonne bumwakoe omo nobali bwe bunge nene Justin Muturi oyobo igoro muraibe kema ya Democratic Party bono nigo araba isi uchakonyore gesire osogwa kwegesire
koba koba omurai wiki amekyo ya Democratic Party asoko ganda mamincha yeli chikoli kia mekyo kulengana nomo konyi Secretary General Wambugu Nyamu mona Daniel amono director Daniel Munene kurwase kia mekyo ya DP nigobono ba momochire muturi asogo soa ase obwamo ase asogo soana na William Ruto ejere mamincha ikia mekyo ya DP ose ya Democratic Party wana nigo batumiriri uko uchase ekyombe kya political party registrar dispute tribunal iyo kuligereria mangana yo bututukano bwebyama abwase batumiriri uko na kumugania mturi korusi gwararo na koba umutereneri gosomurai bikya mekyo ya DP abwase kolengana na barabo batebire oguchamo kwabo asogo chamo kwa muturi amo nobo mobwa Kenya kwanza niko bwalinge bamincha yeli chikeli oli kiama abwasa tebirenga muturi niko abigite seyo koigwana uchase obo mobwa Kenya kwanza atabwate teri chiko ose abanyene ekyamekyo batabwateraniribwe ikirano kolengana buna lichiko ligoteba baigo niko batebire muturi nigasota sekyameki ya Democratic Party ase egekakyo mwako oyo mobono na ndeteri ko mwanjera guchakobo murai wiki amekyo na gokora ibinto bunatagete niga tebire bono mturi niga achete mamincha yeri chikoli kya mekyo na bo bono nigo bamuganeti kurusi gwaroro buna omurai wiki amekyo ya Democratic Party mwancho muligereria enyorere gazeti yawe garubwe somere asobwamo ororenga inki mturi atabwateti na nde inkiri chikeli oli kyo ya Democratic Party riganetie elio muturi anyareko bakago gagokora mamincha yeri chikelio aboko nyorere gazeti yao ya The Daily Nation egerebwe somere asobwime kera totigarete asamangana yebyama boige kyama ya Jubilee wano nigo keganetie ababunge 50 boka korwa sorogongorwa Mount Kenya egereba chikumubwa omokonyi bumurai bwense William Ruto tachi gutwara majority ase ebunge egocha kolengana nomo likiwe kya mekyo ya Jubilee Jeremiah Kioni nigatebire mpaka netiba bunge bange nigo baganetie ababunge 50 boka korwa serongorwa Mount Kenya egereba chikoba majority ase ebunge use parliamentary majority kulengana ne kyama gusega kyama gyaju na UDA na barabo nigo baganetie ababunge chimiebere na merongo etano nibere 270 MBs abwase emerongo etatu na babire barabe asensemo ye Senate egeraba chikoira obo majority igoro che William Ruto na bwategetiro gyokorgia abajumbe chimiebere na merongo etano nibere 270 abwase merongo etatu na babire bale Senate asensemo ye Senate egeraba chikoira obu majority ase bunge kolengana na Jeremiah Kioni na runo kuigena bunambanyora ababunga abo 50 boka na guchekoba abanyangongo guseko gendera gutigara ase abarai ase abange ase bunge ekaro toritu okora se kurasa sabanya magasete ekaro tukumulikire county ya Kisii na Nyamira usomuliki gasete na mulikire county ya Nyamira na Kisii ekaro bone kyama gyo DM kyanyadege kwena kibuna nkwena na credit ticket go cyase bali bago chikoliye biroge byo bochumbe bogumane pamo nekero kibuga bana asi county kibere kolengana no mulikire gasete niga mulikire buna ekere kyama gyo DM getanyo barede muchumbo nde bwenzi asobo choli bwetete ko tatika kerba konyoro kero ekama sensema ya bonchari ekero by election ya betororo ningobono mulikire gasete atete bune kyame kinigo kyaroberi wasikia ile ticket goje asaba ntabagani kabisa kwena kibunango kibare ko bwa obocholi bore bosio ase county eri ya Nyamira muri gasete muri kitobona ase bunge ya borabuni kobono Patrick Osero anyarete ko ticket gochikuruke ticket skuri kirokyo bombi kebochumbe asense meyo stokwenda kitutu masaba oyoswe toronkiri vugisore gisore oyinere bono oyirete ticket tokwenda West Mugrango Nyamira umunjolio monene bwa Express and Guardian Angel nigo bona anyarete ticket Roger Mutuli nero gochikuruke bende yekyama UDM ko sense media West Mugrango
karto kwenda se county ya North Mugirango Kennedy Mosongo nero etu ticket karto kuja se county ya Kisii bunge nyalibali chache muri kuga se dina tebete buna Chris bichage nero nyalete ka kwa ticket iyo yogo chikolige boro kyo bochumbe boigo ase county usasense melia tutu chache no yo ikora wa ose yo yo yetenene boni kana chimya ngwenyi nuru niko bono yo irete ticket ko se yo chikurande kiro gwitera se kiama yo DM no monchuri nero monene okabeire boigo okabeire kanu na Kurublanch former na Kurublanch chairman George Geoffrey Asanyo nero jikoriye keruge kyo access county eli ase ebunga kitutu chache north boigo Anthony Kibagendi ni gobona yaro kandumna nero iru ticket ya kitutu chache south nero gochikoriye keruge kyo ba feri omeke korwa sense meli ya bonchali nere oire ticket yu jikoriye kerugo kyo obobunge asense meyi kara chikurwanira goira entunda ende yakabiro nyorindo omeke ni gobona abobisi oseniga gochikoba obisi metienyi 10 konyora kubwata kanobo chole bokebwa korkan abungati yabali bayire ticket ya sekema ya ODM asisimeoni ugali aire ticket yuko kyo machoge charge na bange kolengana na muri kwega seti bairu ebiroge bairu ensemeyo machoge burabu nyaribal masaba nabogwe somera umanye mbara byaba ODM ya ire ticket yochikoiruki ebendere yuko libiro ase county ya Kisii amo neli ya Nyamira manchu maligereria yuni gogende to nyora korwa sensemo ya magazeti eritsikole rero na mangari gento kore nyora gazeti ya osenge nchonto bwati chinga kinibiro byoko botebi kera ringana rirase magazeti eritsikole rero kolindi na mange enyorere buna egazeti ya The Daily Nation ororengana kyo mokonyu muraiwense William Ruto ngana kia kwanire magega yobochorio bokigokoreka amona babwatani baye baime kero kende kororekana kubugwa uno lio soi Caleb Kositanyi amuno yokabeire omwaziri bw'umuriro Charles Keter uno banyarko bakubugwa asobochorio boke abwasabange babo batebire nigo bochorio bwo sebe ibire twechikura ase chinsemo ao igenyorere gazeti eritsikuli rero bwesomere onyende Standard bwanjete nabo kwenyorera bwesomere the Daily Nation bwesomere the People Daily gazeti iriende yonsi bwanjete egere bwesomere towakangambia mono asukwera chinga kichao nebiro kuligereria ayarenga sa magazeti buna twakomanyiri asenchera yoko gochutia karato koirana korwa sense moyende studio ni gotogo koira asamangana maya asenchera yoboikiranu ense moya bono mambia kuruga semesa Ensakia igoto baisa gusuka koirana tole asegekeke kirobosi Ndizi TV obwansu bw'omugusi enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asorogongorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigochinsemo gete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chinyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kyurwalete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbagwate ensemo yokuligeria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yuko bara guse theater eduka yoko ni mariogo ijune ndime nyikarite pharmacy na boigo na seba kurwaria n'abantu bwatumu cyane bwobongo guse mental health nigo bakurwa obukoreri bwebirenko byigoro birya bya ISO ngwankira bale obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amuni insurance chinde chinyinge naboko batalera ime yomuchokisi ase bara ya Hospital Road angene skuru yokwegeri obobwenya ya KMTC wosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti
gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kiandamara kabere ibere Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chishati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byugutubu muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo n'eriya ya netball chi soksi chi jasi chitai chichisukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kiresi mirut asenamba enoti sano ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo korera chigosori oburimi nobonda numuru buryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi nabwo Kenya ngima kwimokerera iguru oburimi nobonda voigo oburimi nesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi vwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamate chiria chiaisanikiriye nendagera nigo chigenderete buronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabarimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigerere yakonye tutare ndo mutimo kontwa gotebingo cyo no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigerere yabono tiganda koira mpaka situgo chigwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao chigo cyanga nzire chikobe gutiganda koira oro na nchende asoka nanje nchikori oboko obu toba sego obolemi nobunda kire Jumatatu ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinza isano na ibere nechidegeka 15 Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, a room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town.
Na okwane nendo mwancho muligereria chingaki chiabene karoto kumanya kurugaiga se studio na raria yatigete kurori tukuri igoro goike mambe ya rero amangana maya senchira yubwikiranu ensa na yamo yabono mambe korwa semesa Ensakia na bogo topwate gwetera se mitandao yaito Ndizi TV News asensemo ya Facebook na boigo asensemo ya YouTube ni aliganirie kurugaiga se studio nkomanyie atalimake asenchira yubwikiranu ngoirana ndasegeke kiribosio egera nkomanyie ngana raria ya agendereire gokorekana kurori tukuri igoro goike mambe ya bono. Nche ni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita kerontete kuchakana mangana maya kigima korwase wizara yechisemi abwase serikali anene bono ge kubwaterana ne wizara yu yechisemi yanyartko bage kubwato ka shilingi chibilioni 19 gochase chiskuru choboroso amo ne chiskuru chechi secondary weteraigo omwaziri wechisemi Professor George Magoha nigate biribuna okuno kwororobya emerobero ya masomo ekerobono chiskuru chigo chakoigurwa bwangoiga baigo nigate bire aboroki wa bonsi banyarko bagotoka ase chiskuru na kuboria balimu abanene tibabaisa kubachanda senchirende asengencho bone serikali yanyarko bage gutuma chibese chugo chia ase chiskuru nego baigo aboliri abana banyarko bagochorwa kurugochia ogosoa krasigia kianda okorabo na gosoa se chiskuru banyara ko baba kurangirwa ile kwene kyabuna ebirengo bichisemi ngukina bire asorogongo rwense yeto ya Kenya. Children who may have inadvertently been posted to far day schools, I think that would have been a mistake because we made sure that that was not done. If that has been done, I'm going to direct that they report to the nearest education agents in their area so that action can be taken. Because like I said, all children must be treated equally. Everybody wants to go to the same school. Can you imagine if the 118,000 who chose here reported here? Well, out of the 19 billion, 2-point-something billion is going to free primary school. 16.9 billion or so are going to day secondary school, which means every school will have money before the school. The money will hit the banks on Tuesday. That's all more than a week before the schools open. So nobody should send a child away that they have no money to run the schools. That will be criminal. Amatuko atigarete erito sobo choryo banene bu mwako yoiga na matuke miemo na 12 gwikimambe abono abo asekergo kyobo president go sekero kyobo raibwense kegendrete kongusa abarwaniriri ao abo asoyo bwangoiga no musubati Faith Wairimo oyo korwa se kanisa ya Sons of God abwa nyariko bakaweso kia na gotebani aguchakurigie keruge kyo wetera ase ekyama buna ase okonyorera bana chilon chia help ase balibara ase chi university ne chi college abwa asebaigo atebire na chakwene kya ebirengo bya uchumi na guchakwegerera abasubati konyora mabaga yemeremo na korochi besa chukubakonya guchaka ebiasara ebibira nyariko babiko bakonya aso kwegendereria kebogima. Will continue to think about ways in which we can buffer our business people to ensure that our businesses do not close because of pandemics or because of harsh economic times. And thinking about our students in the university, we will work towards increasing the help loans that they receive to make sure that any Kenyan who qualifies to go to a Kenyan university does so. We will also create the 48th county where Kenyans in diaspora can vote not only for the presidents, but for members of parliament that represent the 48th county. Ekiama kia waipa asensemo ya Mombasa ni ogia tuguteirare amangana bunanigo Kenya reko bage kwenana etiketi kia mekyo kia waipa ochia semurwanilio yo mo kurwase county yo
Kulingana na babwatani na baraibe kiamikio kia Wiper orosagia rwa Mombasa nigo batebire buna tibaraena na ticket yende yonsi guchiase abarwaniriri kurwasa rugongo rwa Mombasa abwasi batebire buna ekiama kia Wiper nigo kibwate obuteneneri obomo olibora sensemo ya Nairobi na ubole asensemo ya Mombasa nekero abarai kurwase rugongo rwa Nairobi bakwanire gento nigo na barabu kurwasa rugongo rwa Mombasa bakunyara koba bakukwana engana buniyo nigo batebire mbaraena na etiketi kulingana na mangana genderete gukwanika buna oyo kabero mu governor bwe county ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko onyorire etiketi yo kulende nigo batebire eyo propaganda. As Wiper Party aspirants, we wish to state that we have confidence in our party leadership, which has very well laid down structures up to the ward levels and working county caucuses, with Mombasa caucus chaired by Sheikh Twa. There has been utterances out there disregarding our Mombasa leadership. As aspirants, we wish to confirm to the public that our Mombasa Wiper leadership represents and speaks for the party. They are the only ones mandated to give party positions at all times and not an aspirant. As we speak today, we are aware as aspirants that at the gubernatorial level we have 2 candidates for that position. And the party therein will give us direction on how the matter will be settled. And we have 3 ways of settling issues: consensus, or the ballot, or a survey system, which shows who is popular. Kauli yetu ya Wiper ni ile ile. Msimamo wa Mombasa ndio msimamo ule ambao uko Nairobi. Msimamo wa Wiper ya Mombasa ndio msimamo wa Wiper ambao iko Nairobi. Msimamo wa chairman ambaye yuko Mombasa ndio msimamo wa party leader na chairman ambaye yuko Nairobi. Chama cha Wiper Mombasa, kama vile tunasema, tuna 2 candidate ama 2 aspirant upande wa ugavana, na still wao bado ni aspirant. Sonko ni aspirant, Mheshimiwa Limbogo ni aspirant, na hapa pia tuna ma-aspirant. So mtu akijitokeza akisema amepewa direct ticket kwa chama haswa kwa Mombasa, atakuwa anazungumza jambo la urongo, si ukweli. Omubunge Umakueni Dan Manzu nigaganirie obomobwazimio la umoja kumochora Kalonzo Musyoka uchakoba mokonyo ya Raila Odinga asobacholyo bonene buli busyo. Kulingana na Manzu nigatebire Kalonzo na ruisaine kwira libagelio lyo bokonyi bumaraibwense asatebire nigabwata maroro nikirengekia uchiase abakenya bonsi. Manzu nigatebire buna onyetali guchikonyalekana Kalonzo kwegwa libagelio bokonyi bumaraibwense nigagucha kuburia egisagukia bakamba tibabaisa gwaka chikura na komachora Raila Odinga nigo baigamente tegoteba buna ogochama wekiama kia Wiper na waswasobo mwa azimio la umoja tibwa bwateranĩtie ababwatani bonsi bekiamekio kia Wiper. We were to register the chairman of the council, who is the President of the Republic of Kenya, the presidential candidate and the deputy presidential candidate at the same time. But unfortunately that has not happened, and when we have seen the gazettement which came out, again it was done without proper consultation while setting up the NEC. The people nominated from Wiper Party were done without consensus or consent or consultation of our party leader. And therefore, moving forward, in future, any serious decisions should at least be with consultations from the domicile party. Abarai boigo na babwatani bekiama kia UDA au banyarko bago Syria amabaga yobacholyo boke usechi nominations asensemo ya Silibwet county ya Bomet
nigo bono barire ira yo gochamo na gocha kumusira omokonyi bo Muraibwense William Ruto na kwena kyabuna nkobaro Muraibwense asobochori buri bosyo nigo boigo batebire bagucha kubwatesia bari bachora obose bari babwa asobochori bo catch nominations echichakorwa ewiki yaita abwase batebire okubwaterana na kuwoka kora ene kyabune kyama kya UDA ngochikere kwenyorera obocho obubwi asobochori buri bosyo. Tumeamua wote tushikane mkono, tuombe kura pamoja, tuwakilishe watu, tuongee na watu wa watu, tushikane pamoja na tuombe kura pamoja kama waniaji. Wale wote walitupikia kura, msiwe na wasiwasi, bado tutakuja kufanya kazi, tutashikana pamoja. Mwanju murigereria na rayo asebono kulinde chikoraga chinsa isano na ibire chabono mubaso no chikonyora yo amana yanda mange asenchira yobwenge biamono kwira chinga kichao nebiro kurigereria mangana mayense yemo yabono mambia karucha butokira ngechideke 15 igoro yense yemo yabono mambia karutokwira na asense moyende ya studio oyo minto Brighton Makori na chegocha no magani bwelit kulia lero karubara kwanire igoro ya siasa ijogendrete mense to ya Kenya na igoro na kyobochori borobereire uche gokoreka asumwako yoiga omutienyi ogatano na gatatu biamono asingenchoga ndete kurigereria Ndizi TV na robwansu bwomugusi wekachika kichinde na inde ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Ndizi TV obwansu bwomugusi nigo bono yakiro nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bwomugusi. Omwaka bwechiri bwibere nemerunge ibere nebere no mwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora ribaga ryokuboria na kunenkia ekerenka cyugukwana igo. It can tell you how far ekiama giachi igotwara candidate nguya nkaite goikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete guchwa nominations na bono umurubiri ubwekyo nigo gucyo kwari bagariya ryokuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au asebagweta ekero mugaba na ritayire okorera asiaye engia gosende. You see, what you do, what you're going to do for them. Kila ritukori ya Jumatano na Jumamosi gochakira chinsi seto nenusu chabo tuko asogo chakomera na inche John Kebati aseto kobarigania abarahi ao na kumanyibirengeri byabo asoko reta makinderero imeyoro gonkogogusi na Kenya ngima tena hoteli ekero musani abrangi kanyo kwani ekero umuntu akugata abageni bwoye agota ebingancho bimbwata abageni aboko endo bakuwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwejerani yao ominyoke webyo obubono tiritariki omurobiryo bwekeumbu aseto kunengia na kumanyikirenga kiremambia yamatuko yiwiki gochakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 chamambia goika chinsa iseto imeya Ndizi TV Bona botambe to gochakeri rituko ryao ase obwansu to medena manga koraganire ko rituko rigoro
nebo tukogima konde bone mambia ni go tu kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete na mugasogete umete mambia eba no mada tena ki tiganda sokye kerogo isiko nda nyu Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamin D ne bwate ona intwe mwanjo morigeri ntura gotiga maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D morobiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuri yao asenjire ndunge kima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatakire obuchenu chisemi rijiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki wechera buneri ya committee maximum prison egitire iga minute igota kirobenye mari bakokore egesibo kiao kiri gwasibire twasejereyo umirana na Sara Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobokirano boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebali mogo torora korwa sinsemo chama chingumbano sesimore tokoroka diaspora amogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera untulie imeya Ndizi TV enkoro y'omuntu nige gonchoka na kubigi ntekebe ekeru kugania kugwetania okonyora no kunereria kwa betobo asegosor yokwegia yabasintobo chondo aba mwede na amurikire sana charo no gubuli mubwane mungatira asinge Mbaka- to to minzo na te mama bakachante bigose boli musomi no yo minto njengo